Coucou, j'espère que vous allez bien. Là, on fait un bon petit riz sauté. Ici, j'ai pris la viande de bœuf que je vais découper en différents petits morceaux. Et là, dans une cocotte, je vais rajouter de l'huile. Puis rajouter des oignons que je vais laisser revenir. Du sel. Quand ça devient translucide comme ça, je vais rajouter les morceaux de viande et une pâte de légumes, persil, oignons verts. Feuilles d'oignon, pardon. Je vais rajouter le bouillon d'assaisonnement qui va remplacer le cube d'assaisonnement. Feuilles de laurier, on va mélanger, couvrir, laisser tout ça là bien revenir. Je vais rajouter une grande quantité d'eau. On va couvrir, laisser tout ça là bien bouillir. Quand l'eau est bien descendue, je vais renverser cette eau là. Je vais la conserver et rajouter encore une fois de plus de l'eau. On va laisser la viande bien cuite. Quand la viande ici est cuite, je vais rajouter choux, carottes, poivrons rouges. Là, nous avons la marinade du dimanche. Je vais rajouter un peu de l'huile. On va bien mélanger. Couvrir. Voilà. Et là, je vais rincer mon riz de côté. Je vais rajouter mon riz. On va bien mélanger. Couvrir. Ne pas rajouter l'eau à cet instant-là. On va couvrir, laisser pendant environ 5 à 7 minutes et je vais rajouter le fond de la viande que j'avais retiré. Bien mélanger, couvrir et vous allez laisser tout ça là faire pita. À feu doux. Là, je pense que mon riz il est prêt. Il a fait rire là pour mon papa. Oh, il était content comme ça. So guys, voici le résultat. Oh, bye bye. Laissez bébé sur vous le soir là. Mais c'est matin. Ça va dépendre de à laquelle vous regardez.